Di Aceh meukat dada, meukat apam. Di Aceh buka TikTok negara meukat apam. Kok hai bupati tinggi, hai gubernur tinggi. Huköm Allah beusempurna, beukafah di Aceh. Lonte-lonte cambuk, ureueng meuzina cambuk. Pancuri ikoh jaroe. That ka teunak pemerintah nyoe beurahai kon, tapeugah keu jih hana utak sagai. Bahwasanya yang diatur oleh Allah dan Rasul-Nya adalah segala aspek kehidupan. Maka man Teungku uroe nyoe meunikah urusan dengan agama. Kemudian laén lom Teungku masalah urusan negara bagaimana? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran sebagai pedoman dan sebagai petunjuk. Maka, wahai kalian para pemerintah, wahai kalian para penguasa yang diberikan jabatan, yang diberikan wewenang, kekuasaanmu, jabatanmu akan dipersoalkan oleh Allah. Maka oleh karenanya, wahai bapak pemerintah, baik pemerintah yang na di Aceh, pemerintah yang na di Indonesia, uroe nyoe geutanyoe mayoritas umat Islam, ban dari Sabang sampai Merauke, mestinya pemerintah harus menerapkan hukum-hukum Allah, syariat-syariat Allah yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Maka Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humul kafirun." Soe mantong nyang hana item meuhuköm deungon huköm Allah, padahai awaknyan mampu dipeudong huköm Allah, mampu ditegakkan syariat Allah, tapi mereka ingkar terhadap hukum Allah, mereka enggan untuk menjalankan kanun-kanun syariat Allah, maka mereka mengingkari hukum Allah, mereka telah kufur kepada Allah, maka hidup dalam keadaan kafir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karenanya, di mana pun ulôn tuan menyampaikan dakwah, juga tidak pernah luput menyampaikan, mengingatkan, memperbaiki akhlak itu yang lebih utama, kemudian mendakwahkan pemimpin agar bijak dalam menerapkan syariat-syariat Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian na ureueng nyang kritik, "Teungku, bèk gadôh neukritik pemerintah, Teungku." Itu idra. Idra. Na nyang udah ampôi idra. Mandum tu hana. Watèe trok ayang keunoe, lôn hana rôh. Lôn kudeungoe-deungoe kaba. Uroe nyoe, taajak pemuda-pemudi Islam untuk memiliki tekad keberanian untuk mengajak agar sama-sama untuk mendesak pemerintah bumoe Aceh untuk menjalankan kanun-kanun syariat Allah, dan geutanyoe-geutanyoe beusiap untuk masuk penjara, beusiap untuk dibunuh hanya untuk menyampaikan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Maka geupeugah, "Syubbanul yaum rijalul ghad." Pemuda-pemuda masa kini adalah generasi-generasi masa yang akan datang. Jika pemuda hari ini beriman, maka ke depan pemuda-pemudalah yang siap di garda terdepan menjadi geuchik, menjadi camat, menjadi presiden, menjadi gubernur, menjadi bupati yang kaf, yang takut akan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi manakala uroe nyoe pemuda-pemuda keuot, dusun, teumakot, hana peubuet sapeue, majelis hana geuikot, pengajian hana, maka mereka akan menjadi generasi-generasi ke depan, generasi-generasi yang rusak, generasi-generasi yang menghancurkan Aceh, generasi-generasi yang menghancurkan syariat Islam, generasi-generasi yang akan membinasakan masjid-masjid akan menjadi gereja. Maka oleh karenanya, wahai para pemuda, selalu geutanyoe harus berani, harus bisa. Mak, mak dan ayah ulôn. Nyoe aneuk-aneuk droeneuh mak. Nyang muda-muda, nyang mantong-mantong ubit, tamat SD mak. Peulom nyang dara-dara. Pesantren rata sagoe mak. Uroe nyoe ka jeuet nunjuk bak dayah. Peuseulamat aneuk mak. Peuseulamat mereka-mereka yang masih kecil, supaya mereka menjadi generasi-generasi yang berprestasi, generasi-generasi pemuda yang akan datang, yang akan menjadi pemimpin. Nyoe dua uroe teuk nyoe na nyang jeuet keu teungku imum, na nyang jeuet keu pangusi, na nyang jeuet keu bupati, na nyang jeuet keu tuha peuet, tuha lapan, kadus, ketua pemuda. Nyoe mandum-mandum nyoe. Nyang tahu ubeuh nyoe. Ureueng nyoe ka nyoe mantong na idong mata ipleuh. Tapi mak, hana pun anda, na nyang jalan ulama nyang kuku. Man bèk neupiké malém ngon duek-duek inoe, dalek-dalek buka, piôh-piôh geude mak. Hana malém ngon dalek-dalek buka, budaya neujok, bèk awai neujok buka. Nyoe, leubeh dalek buka, barang duek deh. Maka mak, jok aneuk muda. Ini generasi-generasi yang akan datang. Ini generasi-generasi yang akan menyelamatkan bangsa ke depan. Inilah generasi-generasi yang akan menjadi pemimpin yang takut akan Allah. Kon ureueng-ureueng nyang galak obar-obarkan aurat di media sosial. Nyan mak generasi bak TikTok, nyan aneuk muda. Di Jawa, di Jawa mak. Di Jawa ureueng-ureueng inong, awaknyan dibuka lé, dimeukat yaitu produk. Na nyang meukat supré, na nyang meukat bajèe, na nyang meukat, peue kheun, bahan-bahan laén lah, watèe-watèe encin. Iya, jai meukat dada, meukat apam. Iya, jai buka TikTok, dara meukat apam. Kok pelis-pelis mereka itu. Awak Aceh. Awak Aceh, sebab awak Aceh, Aceh. Kenal dia macam juga Aceh, sama kuno rata Islam. Nyoe mak, yang penting rakate nyang dua, ya, Masya Allah. Kamoe mak pernah meujak mengusulkan bak pemerintah. Pak, hanya ureueng droeneuh, Pak DPR, Bupati, Gubernur, Wali Kota, hanya ureueng droeneuh, Pak, nyang bisa peugah kanun, Pak, untuk peuseulamat nyang penting-penting. Lonte-lonte apang-apang oleh nyang bak TikTok tu nyan. Nyan, nyang penting teumeunak-teumeunak, ya, Masya Allah, meulamba nyan. Nyan peuseulamat, nyan peuseulamat. Hana dong peugah lé. Awak binéh laôt. Kon inong binéh laôt nyoe, binéh laôt jih. Binéh laôt ka geude. Ya, Masya Allah, mak. Watèe neubuka, mak. Ban troh neubuka, kan bismillah baca. Hana peugah pih. Peuet mak, limong mak, nyan. Hah? Lhèe mak, nyan. Ya, Masya Allah. Luar biasa ka mak. Meunyoe nyan generasi geuh, meunyoe jeuet keu bupati. Itu uroe dina bupati masyarakat. Saya ka hana paih dikira di mendung. Nyan calon-calon generasi geuh. Nyang model-model inong nyan jeuet keu DPR ukeue, jeuet keu wali kota ukeue, jeuet keu ibu-ibu ukeue, model muka dada mak. Gampông nyoe jeuet keu Bali meudua. Gampông nyoe jeuet keu panté, panté di Amerika mak. Hana lé. Nyoe alhamdulillah gampông nyoe hana ada panté. Hana. Hana, alhamdulillah. Mak. Mantong göt gampông tanyoe mak. Gohlom tiap panté-panté nyang peugah punyie-punyie boh di na lé. Idéh nyoe biasa, tiga-tiga dia tetap boh punyie, wayang nyang punyie boh keunan duma. Mak. Mantong göt gampông nyoe hot muda ka. Sampai neupeugah tempat wisata tempat nyoe. Sampai neupeugah tempat wisata. Halo. Ilôn hai teungku, hana muda lé. Intu kan dia minta rezeki, mak. Minta rezeki ateueh maksiat, mak. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarji'un. Apabila mereka telah menciptakan kerusakan di darat dan di lautan, maka liyudziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarji'un, maka Allah akan geutimpakan teumpat geutanyoe musibah. Maka mak bèk neubiarkan panté-panté geutanyoe dijadikan mereka untuk tempat wisata. Ibeudôh keu teumpat-teumpat dan peunyakét-peunyakét hana gobnyan ijak u gampông tanyoe, peue jak peugah. Peue jak peugah. Ipeugah mak tiek watèe geubi bala kon keu taji, kon keu jih, jih kaya awak. Kaya Pak Teh lam uroe tarek. Geutanyoe inoe sagai geukheun bala, watèe tamita raseuki, tatarek buka jala-jala, hana teumé eungkôt. Tajak u laôt angén tiga, bak binéh laôt ié raya. Bala musibah geubi lé Allah supaya menjadi peringatan bagi geutanyoe, agar geutanyoe takut akan Allah, agar geutanyoe tidak maksiat kepada Allah. Maka selalu tausulkan kepada pemerintah. Uroe nyoe kan negara meuhadap pemerintah daerah lôn udeh teuh langèt, sabab ka meucukôp pemerintah nyoe ya, cit kana nyang beungèh. Nyoe, asai ka teupèk kana ku pemerintah si ka trôi. Maka hana tapeugah pemerintah lam Aceh nyoe ya, cit. Ideh langèt tapeugah laju. Walaupun woe keunoe u Aceh cit. Ha? Selalu tausulkan, Bapak, ureueng droeneuh na kekuasaan, na jabatan, na wewenang. Mari, Pak. Mari, Pak. Untuk bagaimana talakukan, tatertibkan nyoe bèk na lé nyang goyang-goyang bak TikTok, ipeuleumah dada bansa geutanyoe, mak, kon masalah peulaén. Ong watèe ikalon lé awak luwa Aceh syariat Islam kafah. Watèe trok keunoe u Aceh, watèe ikalon syariat Islam kafah. Nyan beda sagai. Oh, watèe ideungoe ibaca bak koran, syariat Islam di Serambi Mekah luar biasa. Rupa jih, oh, watèe trok keunoe u Aceh luar binasa. Maka oleh karenanya, selalu nyoe pandang kamera. Mudah-mudahan beutrok leubeh-leubeh bak kamera. Bak kamera. Bak pejabat-pejabat Aceh. Mak, na neukalon beurita lam padum uroe nyoe, yaitu seorang wali kota Probolinggo. Na tom deungoe-deungoe, mak? Sidroe Habib zuriat Rasulullah, keturunan dari lôn peugah bunoe, yaitu Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali radhiyallahu an. Lahé para habaib, nyan inoe Aceh para sayyid. Maka lagèe contoh di Jawa, Habib Rizik, Habib Bahar, Habib Rizki, dan habib-habib nyang laén, nyan inoe lagèe geutanyoe almarhum Habib Muhammad. Nyoe sidroe habib nyang menjadi wali kota di Probolinggo. Geupeuteubiet yaitu satu aturan. Nyan di Probolinggo nyan kon na daerah otonomi khusus. Kon daerah syariat Islam. Tetapi seorang wali kota mengeluarkan satu statement, tidak boleh ada klub-klub malam di Probolinggo selama aku menjadi bupati, wali kota. Bèk na lôn kalon inoe Probolinggo nyoe tempat-tempat lonte. Bèk na lôn kalon tempat-tempat pelacuran. Maka lôn utuskan awak Satpol PP gusur tempat-tempat nyan mandum. Maka bekerja sama dengan aparat untuk menggusur tempat-tempat lonte-lonte. Soe peugah di Indonesia hana peudong syariat Islam? Soe peugah uroe nyoe hana peudong huköm Allah? Di Probolinggo yang bukan negeri yang mayoritas Islam lagèe inoe Aceh bisa. Kenapa di Aceh bupati ureueng Islam? Nyang sigohlom gantoe nyoe kana bupati awak, gubernur awak. Jaroe meunoe sabe-sabe, trok koi. Meunoe sabe-sabe, ha. Nyang di arah kata nyan. Watèe di saat tapeugah syariat Islam, dia peudong gigi, gigi. Ini kita negara Pancasila. Nggak boleh kita tegakkan syariat Islam. Ini sembahyang nyan kon syariat Islam. Puasa nyan, wajib nyan kon syariat Islam. Hai bangai. Nyan sembahyang syariat Islam. Nyan puasa nyan syariat Islam. Cuman uroe nyoe nyang kamoe Aceh harapkan, nyang kamoe Aceh inginkan, hai bupati di Inggi, hai gubernur di Inggi, huköm Allah beusempurna, beukafah di dalam Aceh. Lonte-lonte cambu, ureueng meuzina cambu, pancuri koh jaroe. Kadang-kadang oknum awaknyan nyang lucu inan di ateueh parlemen nyan, nyoe nyan koh jaroe. Ita bingung ni, bèk ka teken na. Meunan lé ka teken, ureueng nyoe ka teken, teungoh jiteupeue geutanyoe pancuri. Nyoe mi. Tanyong lom. Pakon di Aceh nyoe ka lheueh dibi otonomi khusus, syariat Islam kafah, tapi pakon that lagèe nyoe di Aceh? Pakon syariat dumnoe hanco di Aceh? Karena pemimpin-pemimpin yang mereka tidak takut akan Allah, Karena pemimpin-pemimpin uroe nyoe nyang penting kana bu, nyang penting aneuk peurumoh kana peue pajoh, iék mewah, iék lam rumoh AC, walaupun beurakan, idéh lauteun, imuprang, amantu billah. Tapi uroe nyoe hana lé mak. Ipakat di awaknyan lom peugah dari jalan di Aceh itu, tunggu, kena piôh deh. Nyan aneuk teungku neusurak-surak kana golai pipèk. Nyan mi pipèk teungoh droe-droe teungoh. Pernah mak rahasia lôn peugah, nyoe pura-pura hana teupeu. 300 juta ditawarkan mak. 300 juta, tanyoe hantom rezeki. Ilôn mantong kueh hana brok sampai noha. Nyan lôn buka dayah nyan pak, walaupun lôn peugah lôn ureueng Kuta Binjèh, nyan pak 10 iboh mak. Lôn buka dayah, nyan pak 10 iboh. Ha, ini 10 iboh lôn buka dayah. Sampai noha mak dayah lôn na udeb-udeb ha, na udeb. Mantong lagèe tadi. Hana peue ya jok, dan jok pun hana mutu. Mak, huköm Allah beukeudong, mak. Syariat Allah beukeudong, bèk sampai nyoe ngon 300 ribèe teungoh, mak. Cukôp le ureueng raya-raya tuwoe di panggong, barô teuleung ka piôh. Nah, mangat lé nyang ayo péng 300 ribèe. Maka setiap di mana pun lôn dakwah, lôn ajak ureueng droeneuh untuk neubantu cuci lapor, na nyang kadang-kadang mampu untuk neubi siôn papeuen, ataupun saboh sak seumén, ataupun siribèe rupiah untuk berdonasi, untuk berwakaf. Nyoe nyang lôn harapkan. Karena apa? Selalu taajak agar pemimpin geutanyoe beuyo akan Allah, agar pemimpin geutanyoe ditegakkan syariat Allah, agar pemimpin geutanyoe beuteudong huköm Islam lagèe masa Sultan Iskandar Muda. Mak, na teuingat seujarah Iskandar Muda, mak? Walaupun geutanyoe uroe nyoe hana takalon wajah daripada Sultan Iskandar Muda, tetapi namanya masih harum di bumoe Aceh Seuramoe Meukah. Bahkan uroe nyoe nama Sultan Iskandar Muda masih ada terngiang-ngiang di hati bangsa Aceh. Pakon mak uroe nyoe padub reutôh thôn nyang ka u likot Sultan Iskandar Muda ka hana lé mak. Tapi pakon mantong na Sultan Iskandar Muda bak até geutanyoe? Karena Sultan Iskandar Muda bukan cuma seorang pemimpin, tetapi bukan cuma seorang raja, tapi Sultan Iskandar Muda adalah seorang ulama. Tiga tu, yang menjadi pemimpin Aceh bukan cuma sekedar pandai dunia, tetapi dia juga pandai akhirat. Dia adalah seorang ulama. Jadi, uroe nyoe meucakap, nyoe kon kaya politik, ma. Bèk nyan teungku kon politik nyan. Uroe nyoe na di saat Ayah Sop geuék keu bupati lah. Cukôp ramé bansa Aceh nyang teuna. Cukôp ramé bansa Aceh nyang kheun, nyan ulama geutanyoe, aneuk muda, na gampông nyoe. Nyang lagèe Abu Syik ureueng pungo lé, dan ada. Na, na, na. Hana, kan? Nyoe peureulèe lôn publik bak ureueng droe mandum. "Man zara aliman, faka'annama zarani." Soe mantong nyang mengunjungi ulama, yang datang kepada ulama, hanya untuk mendatanginya ulama, maka dia seakan-akan mendatangiku, kata Rasul. "Man safa aliman, faka'annama safahani." Barang siapa yang duduk, ya, barang siapa yang menjabat tangan ulama, yang mumat jaroe ngon ulama, dicium jaroe ulama, dicium dahi ulama, dipeluk ulama, maka dia seakan-akan memelukku, kata Nabi. "Man jalasa aliman faka'annama jalasani dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah." Soe mantong nyang duek deungon ulama, gohlom iduek, "Man nazara aliman nazaratan fafariha." Soe mantong nyang kalon wajah ulama, seunang até, geumbira. "Malaka yastaghfiru," maka sungguh neupeujadikan malaikat oleh Allah nyang lakée amphon ila yaumil qiyamah, hingga uroe kiamat. Begitulah makamnya ulama, tempatnya ulama, posisinya ulama. Maka tujuan ulama bukan untuk mencari takhta, bukan mencari jabatan, tetapi ingin menyelamatkan generasi-generasi nyoe mandum. Pakon geuék keu sebagai bupati? Pakon geucalon droe sebagai gubernur? Kon keu hawa geuthok bajée Garuda nyan, kon. Ureueng muda. Kon hawa nyang jipo ngon geuthok bajée topi péng nyan. Kon hawa geuneuk ék moto Zahara. Kon hawa geuneuk ék moto Alphard. Ayah peue moto nyang hana geuék. Meunyo péng leubeh. Tapi yang mereka kejar bukan untuk kepentingan dunia, tapi bagaimana generasi-generasi nyoe beuseulamat lagée na peugah bunoe. TKD, peue ta nyoe? TKD. Oh, peue ta singkatan dari TKD? Ha? Training kader dakwah. Keupeue tujuan geupeugah training kader dakwah? Supaya geutanyoe-geutanyoe nyoe ngat seulamat. Geudidik generasi-generasi supaya berakhlak. Geudidik generasi-generasi agar takut akan Allah. Geudidik geutanyoe agar menjadi manusia, bék jeuet keu binatang. Teungku, bék binatang-binatang that. "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha." Sungguh kebanyakan manusia singoh dalam neraka Jahannam karena awaknyan geubri até oleh Allah. Jin dan manusia pakon le that lam neraka Jahannam, geubri até, lahum qulubun la yafqahuna biha. Geubri até, tapi até nyan hana fungsi. Ketika kita berbicara agama, maka awaknyan summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Itôb punyueng, itôb mata, han dikalon. Ya, maka oleh karenanya, nyoe keuh cukup bahaya bak geutanyoe. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum azabun alim. Allah Subhanahu wa Taala geutôb até geutanyoe, geutôb penglihatan geutanyoe, geugunci rapat-rapat, sehingga geuneuk bri azeub lé Allah, sehingga bak agama hai deungoe lé, syariat Allah hana galak lé, kanun-kanun hukum Allah hana lé taperjuangkan. Malah ulama-ulama yang memperjuangkan syariat Allah lewat pemerintahan itu hujatan-hujatan, cacian, makian luar biasa dari geutanyoe bangsa. Pat ka até nurani geutanyoe? Pat geutanyoe makam tapeumulia ulama? Uroe nyoe ramé that ka. Kaya peugah, uroe nyoe teungku proposal tu. Neupiké le that ibi mi bak proposal nyan mi. Na le ibi bak proposal nyan neupiké. Tauroh 100 pajoh pencuri luar tu. Nya, phi. Pai jak bak teungku, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn kalon nyoe Teungku sang ka peureulée geubilék nyoe." "Peue brat peureulée geubilék nyoe, santri ka meutamah." "Meukiban?" "Hai, nyoe rencana ka bantu." "Oh, gét, alhamdulillah dah, dah bantu, tapi Pak Teungku kan nyoe keu minyeuk moto, keu péng ié." "Padum?" "Hana tauroh 100 juta, keu péng ié 30 juta, mak." "Meunyoe 30 juta péng ié, meunyoe tabloe ié ngon moto, moto ié padum boh péng meurumpok?" Mama teukeumah lam ié nyan, 30 juta péng ié, puk kali. Lagée hana gaji deh. Ya. Alian na nyang keu lom. Oh, nyoe Teungku kan, meunyoe jeuet, teken, nyan jeuet bèk. Tai kamoe pih han tem keureuja, nyan hana jeuet. Kiban, hai bagi dua. 50 keu dayah droe, 50 keu lôn. Geukheun Teungku, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Teungku, itu ayat nyan, itu hadis nyan lé, beutôi lé. Jeuet muha. Kupiké jih Teungku nyoe, nyoe hana kuteurimong. Hana bilék. Oh, tateurimong. Sogok teurimong sogok, lam neuraka geukheun hana bacut. Nyoe, nyoe adalah Teungku. Meunyoe generasi ukeue nyoe, meunyoe memang hana takut akan Allah, walaupun na ileumèe, akhirnya ilmu mereka menjadi bahan dagangan. Maka oleh karenanya, wahai para teungku, jadikan dakwah, engkau hidupkan dakwah, bèk tameudeb ngon dakwah. Tajadikan dayah, tapeudeb dayah, bèk tameudeb ngon dayah. Nyang jeuet keu bupati, bèk neumeudeb ngon rakyat, tapi neupeudeb pruet-pruet rakyat nyang teungoh gasien, nyang uroe nyoe hana jiteupeue pajoh, neubuka lowongan keureuja, bèk péng BLT, neutuweueng keu aneuk-aneuk gampông. Nyoe uroe nyoe, idéh péng BLT ngon péng nyan dum teungoh ureueng. Pakon han peumeurintah nyan pakai utak, icok péng BLT nyan, Ipeugah keu Anggara, "Oh, hanjeuet Teungku, kiban hanjeuet." Nyoe uroe nyoe cok, pajoh jeuet. Pakon hana cok péng-péng nyan mantong uroe nyoe takalon buta uroe nyoe inoe di gampông tanyoe. Butuh lowongan keureuja, tapeugöt puka-puka meulimong boh dari puka gampông. Tapuyueng ngon aneuk muda bèk-bèk hana buet bèk uroe gadôh wéng cit. Ngon jak tarék-tarék puka keudroe uroe hana laén inan teungoh bak tarék-tarék puka hana teumé-mé cit. Nyoe, uroe nyoe lowongan keureuja hana. Maka 80% awak Aceh bak keudeh u Malaysia tu. Meuinoe hana jipeubuet, kadang-kadang na buet. Uroe nyoe nyang na buet pih susah tu. Nyoe bukan nyoe po. Geubeudôh lam Cimangkôi, geupula padé. Watèe geupula padé, geubloe bijèh mahai. Geubloe pupuk, padum pupuk inoe mi saboh umpang? Padum saboh umpang pupuk inoe? 200. Oh, hana jak u blang nyoe. Nah, padum saboh umpang pupuk? Padum? 450. 150. 150, peuet boh umpang? 500. Tamah ongkoh meu-ueh. Padum ongkoh meu-ueh. Tamah keu racôn padé, racôn bana, racôn tikôh. Tamah keu keumukôh, ongkoh keumukôh lom. Ibloe padé geutanyoe padum sikilo? 5000. Watèe lheueh na keumukôh, soe nyang untông? Soe nyang untông? Toke. Jimodal pangkai bloe péng. Icu-cu dua krék tahu, itimang keucéng, keu moto, ka na laba jih 15 juta. Itanyoe tapula-pula bingkui lam blang. Ongkoh seumula, ongkoh keumukôh, ongkoh pul, ongkoh keumamprot, ongkoh kutai keumue. Watèe lheueh takali-kali hana hasé. Artinya mereka bekerja tetapi hana hasé. Maka oleh karenanya mak dan ayah yang berbahagia, nyoe keuh taajak kepada pemerintah, tolong wahai pemerintah, jangan hanya untuk kepentingan perutmu dan perut keluargamu, pikirkanlah bangsamu, rakyatmu yang kelaparan. Engkau sedang dalam keadaan kekenyangan. Lihatlah contoh kepada Umar bin Khattab. Watèe neukalon lé peureuté sahabat, "Eh, pakon hana neupajoh makanan?" Geukheun lé Umar bin Khattab, "Lôn hana meurasa lôn pajoh makanan. Sigohlom rakyat lôn droe, maka leubeh göt lôn deuk, sama-sama kheun deuk ngon rakyat lôn." Na peumimpin geutanyoe uroe nyoe nyang model meunan? Jeuem mantong 2 M teungoh meurasa jeuem. Moto, moto mewah-mewah. Umar bin Khattab, di saat watèe nyan neujak, yaitu Raja Persia di Romawi, neujak kalon Umar bin Khattab karena ka banyak negara-negara yang ditaklukkan oleh Islam. Di saat kepemimpinan Amirul Mukminin Umar bin Khattab, di saat watèe nyan neukalon lé teuntara Romawi, hayeue that Umar bin Khattab, cukôp le negara-negara nyang ka jitaklok. Sehingga penasaran awaknyan, ibeudôh, iutuskan lé Raja Romawi, Raja Persia, untuk jak meurumpok ngon Umar bin Khattab. Watèe trok keunan jak meurumpok ngon peureuté-peureuté sahabat Umar bin Khattab. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, kamoe meurumpok ngon raja awak droeneuh." Seuôt lé ureueng nyoe, "Hana raja kamoe. Nyang peureulèe keu raja, hana raja awak kamoe." Mantong cit, "I kamoe inoe amir. Soe peumimpin kamoe? Soe peumimpin ureueng droeneuh?" "Khalifah." "Oh, khalifah. Pat istana?" "Hana istana." "Hana istana?" "Hana." Man pat Umar bin Khattab nyang uroe nyoe dikenal singa padang pasir? Pat Umar bin Khattab? Maka neubeudôh sahabat neupeugah Umar bin Khattab ka neuteubiet saat nyoe siat. Manakala trok keunan ban neukalon Umar bin Khattab, ireuôh ka jiteubiet prek-prok. Kemudian Umar bin Khattab neucok sikrek tungkat, neulapék-neulapék ulèe, neuéh diyueb bak kurma, neucok ôn kurma, geupeuleupeuek kurma, peuleupeuek kurma, neuéh di sinan. Teuglong nafah teuntara utusan Raja Romawi. "Oh, po lôn, ya Tuhan, nyoe sidroe peumimpin." Teunyata hana geuhina lé teuntara Romawi nyan, hana geuhina Umar bin Khattab. Tapi teunyata iba geukheun bak Umar bin Khattab, "Wahai Umar bin Khattab, uroe nyoe lôn woe eunteuk keudeh u Romawi, u Persia, Lôn balek inan lôn tamong Islam, wahai Umar bin Khattab." Nyan dalam akhlak. Akhlak Umar bin Khattab ternyata bukan cuma seorang singa yang asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Bukan cuma keras terhadap orang kafir dan berkasih sayang terhadap muslim, tetapi di saat tidak ada dalam peperangan, akhlak Umar bin Khattab terhadap orang-orang kafir itu tidak dengan kekerasan. Maka watée nyan, tahe, yaitu utusan Romawi, watée neukalon Umar bin Khattab kantô hana ubena negara-negara sudah ditaklukkan oleh Umar bin Khattab. Man uroe nyoe lôn tanyong, na rayeuk kantô bupati inoe Bireuen? Oh, lupa, na rayeuk kantô bupati inoe Bireuen? Na rayeuk kantô gubernur inoe di Aceh? Na rayeuk kantô camat inoe di Aceh? Na até lam kantô camat? Na até lam kantô gubernur? Na ék moto mewah uroe nyoe? Tatanyong uroe nyoe bak awaknyan nyang peureté-peureté duek dalam peumerintahan, kantô bubena lheueh. Mantong na rakyat nyang deuek inoe gampông? Mantong na rakyat nyang susah uroe nyoe gampông? Mantong na ureuëng gasien nyang hana pat rumoh uroe nyoe? Nyang pemerintah geutanyoe uroe nyoe meuah cakap peumeulah. Sehingga mulod kali nyoe hana jijak undang lé ureuëng gara-gara peugah pemerintah. That ka teunak pemerintah nyoe padahai kon, tapeugah keu jih hana utak sagai. Mana kira teunak nyang hana. Lam Quran ubé meutuléh, "Afala ta'qilun?" Peu kheueh hana utak awak nyang teunak ya Allah. Meunyoe na utak, miké. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe dalam keuadaan droe pruet teuh, taéh lam kantô bupati cukôp mewah-mewah, tapeugah rumoh bebe raya, tapeugah rumoh mewah, moto pribadi, moto pemerintah. Uroe nyoe rakyat kelaparan, hana tau peurumoh cukôp le, dalam bak BMU uroe nyoe. Ayah dubna ka le tapeugah rumoh BMU. Padahai geutanyoe Aceh 70-30. Oh, ureuëng agam, 70-30, lumpoe. Nyan jeuet boh buntut keunoe. Na buntut keunoe, 70-30 boh buntut. Kon lé hak keukayaan Aceh uroe nyoe. Begitulah kezaliman-kezaliman yang terjadi uroe nyoe di Aceh. Kiban cara makmu nanggroe. Karena dasar bunoe, syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda masa kini generasi masa depan. Meunyoe pemuda-pemuda awai lom, watée jeuet keu bupati model nyan, watée jeuet keu gubernur model nyan, hana yo keu Allah. Malah uroe nyoe mak, na daerah lôn idéh. Uroe nyan pernah trok u gampông, na pernah lôn deuet keu daerah inoe keudéh u timu. Ibeudôh awaknyan diusulkan. Nyoe geutanyoe alhamdulillah uroe nyoe dari pemerintah na rumoh bantuan sekitar 13 boh. Nyoe gampông geutanyoe na rumoh bantuan 13 droe. Nyan meuah cakap, nyoe kon keu geuchik gampông lôn, keu geuchik gampông nyoe, gampông Geuchik Langét. Geu-eu ju keuluwarga droe nyang toe-toe jeuet. Ai, alhamdulillah geuchik inoe hana. Nyan teuk na geuchik lagée baroe that beungéh teuk. Hana peumeucat, dan hana peugah keu geuhnyan, keu Geuchik Langét deh. Ha? Jadi, watée nyan, geuusulkan geu-eu keuluwarga droe nyang toe-toe, nyang keukeunong jok lé. Geu-eu ju nyan Pak Wa geu. Nyan jih, walaupun keudeh ka meuah cakap, na daerah nyoe, daerah nyoe. Lheueh ibi rumoh bantuan permanen, geutamah likot. Beu raya lom, na nyoe. Hana, daerah jih na deh. Lheueh ibi rumoh lé pemerintah rumoh bantuan, i sampéng rumoh bantuan leubeh raya banyak geupeugah nanggroe. Na nyang gasien hana pat rumoh. Lôn tanyong ilôn, "Pak, nyan nyang gasien nyan peugah hana peugah rumoh, hai. Hana tanoh, alah, hai pemerintah bangai lôn peugah." Meudeh hana tanoh, tanoh neubloe. Oh, nyan bukan. Hana tanoh, hana neubi rumoh. Na, na gampông nyoe, na. Na, nyang payah peugleh utak nyan maju bak pemerintah. Hai bangai hai, meunyoe kira-kira iji hana tanoh, nyan péng rumoh, neubloe tanoh, hai bangai. Kon. Hana rumoh. Hana tanoh, ka hana rumoh. Leubeh gobnyan mita-mita péng, abéh péng, abéh maté geugleh lam tanoh. Hai geubloe tanoh lom. Nyan bukon? Mestinya hai pemerintah, neu rakyat nyang hana tanoh, neupike péng neubloe tanoh. Rumoh adak neupeuet meuria jeuet péh-péh keudroe geuh. Nyoe peue kon mi? Nyoe hana. Na bangai pemerintah kira-kira meunan. Maka ka jijarang lom oleh tamat SD. Mampu dah peugah mah. Nyoe kon? Ci teumike di apa? Teumike di apa? Nyan gampông tanyoe. Hana tanoh. Tacok péng nyan nyang kira-kira 15 juta, padum-padum meunoe anggaran untuk peugah rumoh biasa. Sekitar 50. 50 ke 20. 50. 50 ka ipajoh pancuri siteungoh. Tinggai 25. Nyang nasi nyan, ipajoh lé tikoh nasi lam tu kan. 25 juta kira-kira hana peureumèe meurumpok tanoh rumoh. Meurumpok. Tanoh hana untuk peuglang glang rumoh meubeok. Meurumpok. Meunyoe pemerintah na utak, icok péng nyan, kheun nyoe ka hana peugah rumoh, rumoh pike keudroe, nyoe pat péng, bloe tanoh. Kira-kira ék makmu udeb nyoe masyarakat? Ék makmu. Makmu nyoe lagèe nyang pemerintah. Takalon ilèe lam gampông padum droe na ureueng gasien. Ureueng gasien lam gampông ramè. Takalon nyang ramè nyan. Soe nyang paleng sangat membutuhkan? Oh, si pulan. Maka usulkan lé perangkat-perangkat gampông, si pulan wajéb beuna. Bagaimana untuk tabi keu si pulan? Ya Daud, kheun Allah dalam Al-Quran, "Inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, fahkum bainan nas bil haqqi, wa la tattabi'ul hawa." Wahai Daud, fayudillaka an sabilillah. Wahai Nabi Allah Daud, gata lôn jadikan dalam nanggroe nyoe sebagai khalifah, sebagai pemimpin. Inni ja'ilu fil ardi khalifah, bahwa sesungguhnya ka lôn peujeuet gata keu khalifah. Fahkum bainan nas, maka hukumlah mereka dengan hukum yang adil, hukum yang benar, hukum yang mengenyangkan mereka, bukan menyusahkan mereka, hukum yang membuat mereka lebih dekat kepada Allah, bukan hukum yang menjauhkan mereka daripada Allah. Ci coba didik mereka. Pakat awaknyan, lheueh tabi bantuan, nyoe pat meulasah, peupunoh singoh, bèk rumoh bantuan sagai ka teupeue harab. Keu Allah maken jiôh, ci seumayang. Nyoe jamaah, majelis, udeb, kiban cara. Lagèe peugah bunoe lom, nyang gohlom kawén, cit mikir siat. Tateubiet péng-péng gampông, dana-dana gampông, beu sapo keu aneuk muda na péng kawén. Bèk sampai habéh rumoh janda gob, duh. Nyang aneuk muda. Amin tu. Amin. Sayang aneuk muda nyang jomblo, bèk dukung tu. Nyoe amin. Nyoe nyang mestinya nyang taharapkan kepada pemerintah. Cobalah Bapak, seumike bèk gadoh tanyoe lalè ngon péng 300 BLT nyan ma. Bèk gadoh ngon péng 300 nyan lalè tanyoe. Tapi coba usulkan agar pemerintah mau berpikir apa usaha yang harus kita bangun, apa PT apa yang harus kita bangun untuk membuka lowongan kerja terhadap mereka-mereka yang sedang pengangguran. Uroe nyoe ada peugah Teungku, hana hase tapeudong syariat Islam di Aceh Teungku. Pakon? Meunyoe tapeudong syariat Islam di Aceh, hai tamong inspektor asing. Hai tamong inspektor asing. Maka tanyong awaknyan, peue PT nyang ka na peudong di Aceh? Awai na Teungku PT pabrik gula di Aceh Utara. Uroe nyoe na mantong, hana lé. Ma uroe nyoe na Teungku mam pabrik, na mantong pabrik uroe nyoe nyang wéh-wéh di jalan. Kita ikut pabrik. Ha, tu nyan PT inspektor asing kirim ke Aceh. Nyan PT nyang ka bangga-bangga kali nyoe uroe nyoe. Hai memang menguntungkan PT-PT nyang uroe nyoe, kai putai keu rumoh dekat Express ya. Le tadé padé dengan ikut lewat nyan. Tapi kan meunan. Uroe nyoe harus diseumike bagaimana cara memakmurkan rakyat, peuseunang até rakyat, supaya rakyat nyoe leubeh sibok untuk peutodong ngon Allah. Uroe nyoe kadang-kadang di saat ada main pancuri, uroe nyoe na nyang phon uroe nyoe. Meunyoe meurumpok pancuri ipoh na pernah, ureueng ipoh na undai teuk na gampông nyoe. Daerah keudeh na. Nyan ka jeuet piôh akai-akai meunan. Akai-akai meunan ka jeuet piôh. Kira-kira jih teumeutuo ci hôi bina lé sigoe, sigoe dibinasakan. Kadang-kadang uroe nyoe meucakap, geutanyoe nyang gasien-gasien nyang kadang-kadang ubit ileumèe, ubit iman. Di saat aneuk peurumoh sakét, pai cukée, ikheun, "Ayah, mak nyoe harôh operasi, pat mita péng." Hai, ijak bak rumoh ureueng kaya, ureueng kaya pih kriet maté uroe jilok. Watèe di saat talakèe bak peumeurintah, peumeurintah pih hana peureumeun. Maka puntông pikeran, akhé jih geucue-cue teuk. Le geucue-cue, kham geuteumé, padahai nyan sigoe barô phon geucue-cue, nyan sigoe jeuet keu musibah. Beudôh ramé-ramé, poh ramé-ramé, pane nyang na. Man Teungku droeneuh berarti ka bela pancuri, berarti bèk poh pancuri kon. Tapi uroe nyoe cuba bina, ci tanyong ilèe, pakon jih ceumeucue, peue karena ipiep sabe? Nyan ipiep sabe nibloh ujong dua goe tu. Maksudnya kalon lé. Apakah mereka ini sedang dalam kesusahan? Apakah mereka sedang dalam butuh pekerjaan? Meunyoe memang jih kadang-kadang ceumeucue ngon gara-gara hana buet, ci jok buet lé bak jih. Ceumeucue mantong. Meunyoe nyan cara taseumiké, insya Allah göt gampông tanyoe nyoe göt. Di saat tateumé pancuri lam gampông, use lam gampông. Poh ramé-ramé lam gampông. Tapi pancuri nyan gohlom pernah tabina meusigoe pih. Maka oleh karenanya, lam gampông geutanyoe, bèk na model akai-akai tajasus, buet meulom-meulom. Karena buet meulom nyan geularang lé Allah. Geutanyoe meunan kadang-kadang aturan gampông hana tapeugöt keucuali keukeunyangan keupeuntengan hawa nafsu sagai. Contoh, meunyoe meuteumé pancuri ureueng meuzina lam gampông geutanyoe, beudôh cok tanggong malèe, cok péng bak ureueng meuzina nyan, padub inoe na gampông nyoe? Na gampông nyoe? 5 juta. Keupeue péng 5 juta, Teungku? Ngon tôb malèe. Malèe peue? Malèe nèk geuh. Jadi sebenarnya hukum tajasus nyan dilarang lam agama. Contoh nyoe. Di geutanyoe lam gampông hana tapeugah saboh aturan. Ibeudôh ijak agam u rumoh aneuk dara. Icukeh lé aneuk muda bak keudè kupi nyang hana buet nyang teubuta cit meuhuro. Ka rezeki lom nyang bèk lé ganggu. Siat teuk, tapeudôh, taba bak ketua pemuda, tayue tôb malèe, lakèe péng gampông, tôb malèe, cok péng nyan, tasie ramé. Nyan jeuet lam agama geutanyoe lagèe. Pernah seorang Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Watèe nyan Umar bin Khattab neukalon sidroe pemuda, neupeutamong sidroe aneuk gadis nyang bukan muhrimnya dalam kama, maka neubeudôh Umar bin Khattab neulueng, neuék rot jeundela, kemudian neupeudrop, maka kheun lé seorang pemuda, "Apakah engkau tidak melihat ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjelaskan kesalahanmu ada tiga, wahai Umar bin Khattab? Kesalahan lôn saboh sagai. Kemudian, kesalahan gata lhèe boh, wahai Umar bin Khattab. Nyang peurtama, gata dosa tameulueng. Pakon hana teuga lôn bunoe? Gata ka takalon lôn bunoe, lôn peutamong aneuk dara u rumoh lôn, pakon hana lôn, pakon hana peutegur, pakon hana peuingat, pakon hana tham? Nyang keudua, setiap tamong lam rumoh ureueng harôh tamong rot pintoe, bèk taék rot jeundela. Nyang keulhèe, gata, wahai Umar bin Khattab, seorang pemimpin, uroe nyoe telah melakukan kesalahan, yaitu tajasus, tamong rumoh ureueng tanpa salam, dan ingin mencambuk kamoe, leubeh dosa kah daripada kamoe, wahai Umar bin Khattab?" Maka hinan tahe Umar bin Khattab, ternyata han geubi dalam agama geutanyoe jak lom-lom keusalahan gob, jak lom-lom aéb gob, tetapi jika meurumpok, maka hukumlah mereka sesuai dengan hukum Islam. Bagaimana yang hukum dengan hukum Islam? Apabila jih ka dimeuzina dengan takalon, han treb ngon sidroe kalon. Mangkiban cit, payah jak eungon lé. Maka meunyoe ngon taeungon ka hana lé, maka hana tapeugah meuzina. Teukeudi meurumpok. deungon jih ka lheueh meuzina. Tapeugah lé geutanyoe hana saksi, hana ni, maka hanjeuet huköm cambuk keupada jih. Meunan huköm lam Islam. Meukiban cara meurumpok, Teungku, si cukup payah meurumpok ureueng meuzina. Tapi di saat meurumpok, na taeu lhèe teumeuteuk. Man Teungku, kamoe meurumpok jih lam kama Teungku, bandua hana lé bajèe Teungku. Hai kadang si bunoe itu bajèe, ya manoe teungoh garo-garo gatai. Hana tapeugah jih ka lheueh meuzina. Karena hana taeu langsung jih maka hana huköm cambuk. Maka oleh karenanya, apabila meurumpok jih beutôi-beutôi meuzina, nyoe lôn ajak kepada pemimpin lam gampông nyoe, beutôi-beutôi na saksi nyang adé lhèe droe, ka lheueh takalon ngon dua mata, nyan bèk ba lé keudeh bak kantô HAM nyan, hana. HAM ata kaphé peugah nyan kon na. Nyang meuneupateh. HAM nyan khusus diciptakan untuk Aceh, untuk peureulèe syariat Islam. Lagèe geupeugah lé gurèe geutanyoe bunoe. Jameun masa-masa ubu-ubu geutanyoe, taduek bak keudè kupi nyang tarukok, nyan cit ka trok peureulèe abang-abang geutanyoe, ipeureulèe rukok bak abah. Nyoe kon. Tapi uroe nyoe hana. Di saat ijak ipiep rukok, tatang, mang ayah ijak piep rukok nyoe. Urusan droe, aneuk-aneuk kèe, putôh droe, lumpuh droe, urusan droe. Nyoe kon. Nyan lagèe contoh, dibuka aurat, lagèe nyan cit beutôi. Pengurusan droe mandum Teungku. Aurat-aurat droe keu neuraka beulok-beulok. Alah, hai ceurapée mabök. Sang seakan-akan kon ka hayeue that bak ateueh neuraka. Mau Abu Lahab mantong uroe nyoe lakèe teungoh hai geuteulé apui neuraka. Geutanyoe nyang gohlom lôn ka cuci neuraka, neuraka urusan lôn, urusan droe. Buké gaya mangat teungoh apui neuraka. Nyoe bukon ipo? Na lakèe peungangkot lam neuraka. Na ka? Idéh, meunyoe idéh Jawa, nyan Teungku ka geumupat, ka mupat nyoe tapeugah keu ureueng-ureueng nyang ka maté, ha? Ka maté até. Meunyoe idéh Jawa, Nikita Mirzani nyang lakèe panggang kot. Ha? Nyang lakèe lôt lam neuraka. Meunyoe inoe ya, Aceh Abu Laot. Lakèe-lakèe thon kot lam neuraka. Model-model nyan generasi ukeue. Gob. Nyang peureulèe neupeugah kon keu masalah nyan. Hana yo lé keu neuraka uroe nyoe. Padahai mari geutanyoe muhasabah. Mari geutanyoe introspeksi diri. Ya Allah, uroe nyoe peue ya Allah nyang ka lôn peubuet ya Allah? Uroe nyoe ya Allah, dosa-dosa lôn ya Allah luar biasa ya Allah. Uroe nyoe dosa lôn ya Allah, dosa jaroe ya Allah, dosa gaki, dosa bibi, dosa mata, dosa até nyang tersembunyi. Ampôn ya Rabbi dosa hamba, dosa-dosa kamoe ya Allah. Gohlom ék meupersoalkan, gohlom ék meupeutanggung jaweueb di hadapan Droe ya Allah. Kamoe tamah ngon aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, kamoe biarkan mereka jahil dalam ilmu agama. Aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, uroe nyoe ka jipeubuet maksiat dan dosa, kamoe hai meuteun azeub Droe, ya Allah. Maka oleh karenanya, ya Allah, nibak malam Jumat nyoe malam beureukat, malam uroe lahé Nabi nyoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuk-aneuk kamoe beuneubi hidayah, ya Hadi. Beuneubi ampunan, ya Ghaffar. Neubi, ya Allah, peutunyok keu aneuk-aneuk kamoe meunjadi aneuk-aneuk nyang saleh, ya Allah. Dan neubi, ya Allah, kamoe beutakot keu Droe, ya Allah. Dan neubi, ya Allah, peumimpin kamoe, ya Allah, beupeumimpin nyang takot keupada Droe, ya Allah, dan cinta keupada kamoe, ya Allah. Nyoe keuh harapan geutanyoe, mak dan ayah nyang berbahagia. Mari geutanyoe renungkan dosa-dosa geutanyoe, mak. Dosa, kadang-kadang geutanyoe dosa mata gohlom ék tapersoalkan. Inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Punyueng geutanyoe, lidah geutanyoe, mata geutanyoe, até geutanyoe dalam keadaan meudosa, dalam keadaan maksiat kepada Allah. Seandainya maksiat geutanyoe geubuka oleh Allah, maka sungguh mak dan ayah, meu'èh pintoe rumoh hana teujeuet teubiet. Tapi Allah mantong geutôb aéb geutanyoe. Geutanyoe manusia nyang berumuran dosa. Cuman kita berbeda jalan, kita sama-sama pendosa, tetapi cuma beda jalan. Teungku dosa jalan droe geuh. Geutanyoe ureueng awam dosa jalan droe geuh. Sama-sama geutanyoe pendosa, sama-sama geutanyoe peumaksiat. maka tubu ilallah taubatan nasuha. Jeuem ka 11.30. Mungkin nyoe malam Jumat, takot teungoh brat malam nyoe tadakwah, teungoh ka hana geujak Jumat. Maka mak dan ayah yang berbahagia, oleh karenanya, mari geutanyoe tameulakée bak Allah, tameudoa bak Allah. Dengan pertemuan geutanyoe, dengan hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah peusapat geutanyoe singoh dengan baginda Rasulullah. Dengan berkat tapeurayeuk uroe lahé Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beuneupeuampon desya geutanyoe, desya uroe, desya malam, ya Allah. Beuneupeuampon desya-desya ureuëng syik geutanyoe. Dengan berkat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, maka mudah-mudahan Allah geukiremkan pemimpin-pemimpin yang takut akan Allah dan geukirém kepada geutanyoe ureuëng-ureuëng yang akan cinta geutanyoe dengan keadilan. Maka oleh karenanya, mak, mari sigohlom tabeuet punggong, tabeuet jaroe, tameulakée, tameugadée bak Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولجيراننا ولأقربائنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم أنزل الرحمة علينا وعلى والدينا وعلى أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana peue laén kamoe meulakée, hana peue laén kamoe meugadée, kamoe lakée amphon bak Droeneuh nyang Maha Kuasa. Ya Allah, ya Rahman, ya Ghaffar, ya Rahim, hanya bak Droeneuh kamoe lakée amphon desya kamoe, ya Allah. Desya uroe, desya malam, desya jaroe, desya gaki, desya bibi, desya mata, desya hati nyang tersembunyi, amphon ya Rabbi nyang Maha Esa. Ya Allah, neupeuamphon dua ureuëng syik kamoe nyang ka susah payah neupeulahé kamoe, neupeurô darah. Neubri ya Allah syeuruga jannah, bék neupeujeuet ya Allah dalam teumpat ureuëng syik kamoe daripada keubon neuraka jahannam. Ya Allah, kamoe hana mampu meubalah jasa ureuëng syik kamoe, ya Rabb. Kamoe hana mampu meubalah ié susu ureuëng syik kamoe, ya Rabb. Kamoe hana mampu, ya Allah, meubalah ié mata ureuëng syik kamoe, ya Rabb. Kamoe hana mampu, ya Allah, meubalah ié keutuban nyang rôh bak rahim ureuëng syik kamoe, bak neupeulahé kamoe, ya Rabb. Hanya ampunan desya kamoe lakée amphon, ya Allah, neupeuamphon ureuëng syik kamoe. Kadang-kadang tinggai seumbahyang bak neumita raseuki keupada kamoe sampoe tuwoe keu Droeneuh, ya Rabb. Ya Allah, bèk neupeujeuet ureueng syik kamoe ureueng nyang ceulaka. Bèk neupeujeuet ureueng syik kamoe, ya Allah, ureueng nyang binasa. Ya Allah, neusayang keu ureueng syik kamoe lagèe ureueng syik kamoe sayang keu kamoe, ya Rabb. Neusayang, ya Allah, keu ureueng syik kamoe nyang ka susah, neudidik kamoe, ya Rabb. Kamoe jeuet keu manusia uroe nyoe kareuna jasa ureueng syik kamoe, ya Rabb. Kamoe jeuet keu manusia meuguna kareuna ureueng syik kamoe, ya Rabb. Kamoe meuturi Droeneuh, ya Allah, kareuna lahé daripada ureueng syik kamoe, ya Rabb. Kamoe sayang keupada ureueng syik kamoe, ya Rabb. Neuseulamat keu ma kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri syeuruga jannah keupada ureueng syik kamoe meurumpok deungon junjungan alam Nabi Besar Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neupeuampon dosa-dosa kamoe, ya Allah, nyang hana meusengaja, dosa nyang meusengaja, dosa nyang hana kamoe teupeue. Neupeusuci keu, ya Allah, tuboh kamoe daripada makanan nyang hareuem, ya Allah. Neupeumudah, ya Allah, raseuki keupada kamoe, ya Allah. Apabila raseuki kamoe di langèt, neupeutrön, ya Allah. Apabila raseuki kamoe di bumoe, neupeuteubiet, ya Allah. Apabila raseuki kamoe jiôh, neupeutoe, ya Allah. Apabila raseuki kamoe sukar, neupeumudah, ya Allah. Apabila udép kamoe susah, neupeuringan, ya Allah. Meunan cit ureueng syik kamoe nyang mantong udép, ya Allah. Neubri beuseulamat iman, neubri beuseuhat badan, beuseulalu taat keupada Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neukirém keu aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, aneuk-aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoa setiap saat, jeuet-jeuet watèe keupada kamoe nyang ka hana lé, ya Allah. Neukirém, ya Allah, aneuk-aneuk kamoe meunjadi aneuk-aneuk nyang peudong syariat Droeneuh dan peudong agama Droeneuh, ya Allah. Bèk neukirém keupada kamoe aneuk-aneuk nyang meurusak syariat Droeneuh, ya Allah, nyang meurusak syariat agama Rasul Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neukirém, ya Allah, peumimpin-peumimpin kamoe, ya Allah, nyang lagèe Umar bin Khattab. Neukirém peumimpin keupada kamoe, ya Allah, lagèe Sultan Iskandar Muda. Neukirém peumimpin keupada kamoe nyang yo keu Droeneuh, ya Allah, nyang cinta keupada kamoe. Neukirém, ya Allah, peumimpin-peumimpin nyang adé. Neubri, ya Allah, ulama-ulama kamoe ulama nyang amilin. Bèk neubri, ya Allah, keupada kamoe ulama-ulama nyang su'in, ulama-ulama nyang beujat. Bèk neubri, ya Allah, peumimpin-peumimpin kamoe nyoe meuzalimi agama Droeneuh, ya Allah. Allahumma syattit syamlahum wa zalzil aqdamahum wa farriq jam'ahum wa qarrib ajalahum. Meunyoe peumimpin-peumimpin kamoe mantong jizalimi zuriat Droeneuh, zuriat Rasul Droeneuh, ya Allah, Habib Rizik, Habib Bahar, neupeubinasa awaknyan, ya Allah, jika memang hana lé hidayah, ya Allah. Jika mantong na hidayah, neubri hidayah, ya Hadi. Ya Allah, ya Rabb. Kamoe hana mampu, hana daya, hana upaya, hanya peurtolongan Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neujadikan kamoe ureueng-ureueng nyang teumakot, ya Allah. Ureueng-ureueng nyang mantong até kamoe mantong maté, ya Allah, neupeuudép, ya Allah, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gaséh Droeneuh, ya Allah. Até kamoe, ya Allah, hana soe ék buka keucuali Droeneuh, ya Allah. Hidayah nyoe hana soe ék peutunyok keucuali Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeutunyok hidayah keupada kamoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, kamoe cinta keupada agama Droeneuh leubeh-leubeh cinta kamoe keupada tuboh nyoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, cinta kamoe teuhadap agama Droeneuh leubeh-leubeh cinta kamoe daripada cinta keu aneuk dan peurumoh kamoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, keukuatan keupada kamoe, ya Allah, untuk mampu meulihat aneuk-aneuk kamoe keu depan, ya Allah, beukah jidong huköm-huköm Droeneuh nyang ka sah. Ya Allah, neubri Aceh nyoe, ya Allah, Aceh nyang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Neubri Aceh nyoe nyang baldah, ya Allah, Aceh nyang peunoh rahmah, Aceh nyang peunoh beurkah, Aceh nyang meunjadi seuramoe Meukah, Aceh nyang teudong di hadarat Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, hanya bak Droeneuh, ya Allah, kamoe harap. Kamoe meugadée, kamoe meulakée, ya Allah. Nyoe keuh harapan kamoe, ya Allah. Mudah-mudahan kamoe mandum, ya Allah, neubi dalam keadaan seulamat iman, husnul khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa